Mayap agat panapon po kay katamungan. Siklod tamo po bang pangadian ing oratio imperata laban king COVID-19. Itamungan po, o mapamakalulu ampong mapagmalasakit ay igpami, aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ang pompye, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at meka matena karing dakal ataw. Adwan mi ngeni keka, ing balikdan mo kami king lugod, at iatsyat meke kami, ing makaulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan.
alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo la karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ng kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo lareng lilingap karela, pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang may ngayango na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayran na kami, king pamagbayong loob at kabanalan, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi keka, king kagulanan mi. Dune pagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, kambeda puring kaya katamong sariling panalangin at intensyones kaniting misa, iabetala po ring makatuking intensyones. Paraking pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Paraking Aldo ng Kiabaitan, Rosalie Kagungun, paraking special intention dari Maria Lourdes Tapnio, Kapayapan Pilatan ng Russia at Ukraine, special intention ng Dietz and Lita David and family, Villamor and Rezalina Tolentino, Father Adrian Paule, Eric Winnie Gopez, paraking safe travel ng Rodrigo Macabali, paraking pangapasar na board exam Charles Cassandra Borja, paraking speedy recovery dari Angel Fajardo, Angelina Lising, Monica De Leon, Larcy Olivas, paraking kaladwa dari Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Senior, Father John Paul, Maria, Democrito, Delicia, Peter Troy, paraking kayang 40 days, Marcila, Consolacion, Kirby Hendricks, Elizabeth, Giancarlo, at ding sablang kaladwa, King Purgatorio.
Kilagyo ning igpa, ang po ning anak, ang po ning Dios, Espiritu Santo, ing Ginoo manatili ake kayo. Kiningal dongay ni gaganakan taya Isan Roque. Pauli ning binatang balisa king sarili tang kapakanan, kakalingwan ding kapatad tamong mangailangan king kekatang saup, adwan tamo ing kapatawaran ng Diyos, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyag kastangen ing miyagnanagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko, kirayo kapatad. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye alanganga. Manalangin tamo. Ginong Diyos, tuturo mo kay kami king ding kautusan ning banwa, mabibilog la king lugod keka at lugod karing paraming tao.
Kapamilataning pamanukimi, king alimbawa ng San Roque, king pamisane karing dapat lugod Kristiyana, mabilang kesana karing mipanuanan king kekang kayarian. Iti adwan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibye at mag-ari ikambemo at ning Espiritu Santo, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king libruning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanako ing Ginoo nga na. Anak ning tao, ako ing Ginong Diyos. Sabyan mo king pamuntok na ning tiro, king sasabyan ko keya ing anti kanini. Milalo na ing kaya kang pamagmatas. Sasabyan mo king metong kang Diyos. Sasabyan mo king bilang Diyos, makalukluk ka king trono, ami pa durutnan king malalam adanuman. Magkunwari kang meto nga Diyos, eka Diyos, uling mistula kang tao, ala kang kadyosan. May git biyasa ka kang Daniel, inya alang lihim a emo balu. Mi bandi ka king ginto at pilak, uli na ning kaya kang kabyasnan at gelingan. Meging matalino ka, king pamangomersyo, at eka patugot, king pamagtubo. Kapag maragul mo, king kaya kang pibandyan, inyangeni, ako ing Ginong Diyos, sasabyan ko kaya ka. Uling sasabyan mo, king biyasa kang anti ing meto nga Diyos, para lakong mga bagsik akasalang, ban lumusob kaya ka. Sintangandangan ing sablang, mga lagong bage, abandi mo, king kapamilatanan ning kaya kang gelingan at kabyasnan. Ila ring makamate kaya ka, at iyugsera ka, king kalalamlalaman na ning dayat malat. Potang datang laki ka, banpaten, asabi mo pa kaya, king ika metong kang Diyos? Potang arapan mo nala, ring makamate kaya ka, akilala mo, king atin kang kamatayan, at alang bitasang kadyosan. Mateka, antiing aso karinggamat daring dayuan na yalang Diyos. Ako, ing Ginong Diyos, ing magsalita. Amano ning Ginoo. Ako, ing panibataning biye at kamatayan. Digso ko na inari king lubko, ing iyugse ko lang marayo, at pakalingwan alagyo, karing sablang tao. Dapot kakong pigaganakan, amagkang karelang kasalang, karelang sabyan. Ikami ing linipul karela, at aliwa ing Diyos da. Ing Israel, bansayang ebyasang tanggap kausukan, at dingkeyang memalen, alalang pamanalastas. Makanano na lang adayig ning meto nga tao ring libro, at ding adwa sa sambutan dala ring 10,000 tao. Subali munong isakwil na la, at tikusan ning Diyos aginura. Kaku ing pamanablas, ako ing manyingil, datang ing panawon amibagsakla, ingaldo ning kawakasan da, malapit na. Iligtas na la ning Ginoo, ding tawong pinili na, karetang keya susuyo, malunos siya. Potang may wala na ing sikananda, at karela alanang mitagan, timawa o alipan man. Talakad tamo po ban parangalan ing maya pabalita. Alleluia,
King tutupad ka ring amano ng Kristo, laluyang maging ganap, king lugod na ng King Diyos. King Ginoo manatili ake kayo. Pamipasyag king maya pabalita agpang kang San Mateo. Sinabi ng Jesus karingkeyang alagad, sasabihan ko kay kayo, magkasakit yang lungub ing meto nga mabandi king kayarianing banwa. Sasabihan ko naman kay kayo, mayan pa, ing medalan niya ing meto nga kamelyo, king busbus ning karayom, kesa king lungubya, king kayarianing Dios, ing metong amabandi. May biglala rin kayang alagad, inyang dimdam dayti. Nung makanyan, nino ing malyaring miligtas, ngarang kinutang. Linawin na lang Jesus at nga na, para king tao iti mapalyari. Dapat para king Diyos, ing sabla, mapalyari. Kanita migsalitaya Pedro, lawan mo, likwan mi ing sabla at tikyanda ka, nanu ing malyari ming asahan. Nga ng Jesus karela, ini ing tandanan yu, potang mag-ari ang mipnong kaligayan ing anak ning tao, king bayong panahon, ikayong 12 at tinuki ka na ako, luklok kayo naman karing 12 trono, ban mukum karing 12 tribu ning Israel. Bukod pa kanyan, ing bala kataong likwane ing kayang pibale-bale, ding kayang kapatad, alalaki at babayi, ding pengari na, ding kayang anak o gabun, o pibandyan na alang-alang kanako, tanggapiyang makatidanalang may git kareti at mipagkalubanan niyang biye alanganga. Dapot, dakala rin ngeni mumuna ang maging tawli at dakala rin ngeni tawli ang maging mumuna. Ing mayop ng balita ning kekatang kaligtasan. Lagi po nating hinahangad na tayo po ay pumasa. No? Sa mga mag-aaral po, gusto ninyong pumasa, di ba? Sa mga exam, sa mga quizzes, sa mga recitation, kaya naghahanda kayo, nag-aaral kayo ng mabuti. Para sa isang taong umiibig, ginagawa niya ang lahat upang makamit ang matamis na oo ng kanyang nililigawan, upang pumasa siya. Sa mga mahilig magluto, sa mga nanay, lalong-lalo na, nagluluto kayo ng maayos para pasado yung lasa ng inyong niluluto para sa mga taong titikim ng inyong niluluto. Gusto nating pumasa, ngunit sa bawat pagpasa, lagi niyong tatandaan, kailangan niyong ibigay ang inyong sarili. The Gospel for today says, it will be easy for a camel to pass the eye of the needle. Tananong ng mga alagad, sino yung maliligtas? Tapos ang tugon ng Panginoon, mas maigi pa, mas madali pa, no? Sa kamelyo ang dumaan sa mata ng karayom kesa sa taong maraming ari-arian. No? Mas madali pa sa kamelyo ang makapasok sa kaharian ng Diyos kaysa sa taong marami ang kayamanan. Pagpasa, maaring manghulugang pagtawid mula sa isang lugar patungo sa isang lugar. Papasa kaya tayo sa Panginoon? Ito ang tanong ng alagad at ito rin ang tanong natin sa Panginoon. Panginoong Yesus,
Papasa po ba kami sa inyo? Sapat na ba ang aming mga ginagawa para kami ay maligtas? Okay na po ba yung ginagawa namin o kulang pa para kami ay pumasa? Ngayong araw pong ito, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Roque. Kilala po si San Roque bilang patron ng mga lugar na may peste, mga nabiktima ng peste at mga sakit. Si Roque po ay anak ng gobernador ng Pransya, isa sa mga lugar sa Pransya. Siya ay nag-pilgrimage, naging peregrino, edad na 20 years old, nagpunta sa Roma. Nang mabalitaan niyang pineste ang isang bayan sa Italia, ang ginawa po niya ay ibinigay niya ang kanyang sarili upang alagaan ang mga nabiktima ng salot na ito, ng peste na ito. Ibinigay ang sarili hanggang siya mismo ay nahawa ng peste. Tingnan po ninyo ang ugali at ginawa ni San Roque. Tumulong siya sa kapwa, nag-alaga siya ng mga biktima ng salot hanggang siya mismo, dahil sa kanyang pagmamahal at pangangalaga niya sa mga may sakit, ay nahawa ng sakit. Ngunit hindi alintana ito sa kanya. Ang ginawa niya, matapos niyang gawin ang kanyang trabaho, siya ay umuwi sa kakahuyan. At sa liblib, sa pagitan ng maraming mga puno, doon siya nagpapahinga. Dahil nga puno na ng sakit ang kanyang katawan, may isang aso na lumapit sa kanya. Kaya po, kung titingnan po ninyo, may aso na katabi si San Roque. Ang asong ito ang nagdadala ng pagkain kay Roque. Tingnan po ninyo na kapag inialay mo ang iyong sarili sa pagmamahal sa Panginoon, kapag ibinigay mo ng buong buo ang iyong sarili, hindi alintana kung ano ang mangyayari sa iyo, kahit ikamatay mo pa ito dahil nagmamahal ka, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Sa buhay ni San Roque, may isang asong nagdadala ng pagkain sa kanya. Siya na naging lakas ni Roque sa kakahuyan. Pasado si San Roque sa mata ng Diyos sapagkat ibinigay niya ang kanyang sarili. Kayo po, ano po yung ginagawa ninyo upang masabi ninyong, sana Lord, makapasa ako at mailigtas ako? May ginagawa ka ba? Yun ang tanong. O hanggang simba ka lang? Nagsisimba naman po ako, Father, every Sunday. And then what? Natatapos lang ba sa misa? Natatapos lang ba sa panalangin ang ating obligasyon bilang tagasunod ni Kristo, o mas pinapayabong mo pa ito sa paggawa ng mabuti sa iyong kapwa? Ang pagbibigay ng sarili, katulad ng ginawa ni San Roque, ang siyang ating gawin. Sabi ng Panginoon, mapalad ang mga taong iniwan ang kanilang tahanan, iniwan ang kanilang pamilya, alang-alang sa kaharian ng Diyos. Yun ang ginawa ni San Roque. Ang mga madre na narito, ang mga pari, ang mga taong ibinigay ang kanilang sarili at inilaan sa paggawa ng mabubuti sa kanilang kapwa, sila ay pagpapalain ng Diyos. At kung ikaw sa loob ng pamilya mo, gumagawa ka ng tama at mabuti, pinapalaki mo yung mga anak mo nang naayon sa katuruan ng Diyos, pagpapalain ka rin ng Panginoon. Sino ang papasa sa huling pagsusulit ng Diyos sa kanyang muling pagdating? Sana po magkikitang-kita tayong lahat at tayo nawa kahit na pasang-awa ay kaawaan ng Diyos. Amen. Ginoo, tunay ng daptan ing sasabyana,
potang tuturo na kay katamu, ing dikil king pamagmana, king kayaryaning banwa. Mipnong kataimtiman tamong manalangin kaya, ban ibuklat no rin kaisipan tamo king kayang turu, at ding puso tamo king kaya panalub, aburi ng isane tamo. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ulitan tayo. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, maging mabyeno sanang halimbawa, ning turo ng Kristo, at kapilanman e mananabong pasibayo, king hilig magtagumpe, at king maling pamanungge, king sarili bilang pengari, at ating upaya baboring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring masika na naniting yato, kapilanman sana, era lalawan, ing karelang sarili, anting Diyoses, anong kenu mi paintulot ing sabla, uling tutong maragul ing bayaranda, pauli ning karelang ketasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring sablang dekurak da matulid ding mayupaya, pibatan sana ing karelang kasakitan alang-alang kang Kristo, at mikamatulalang kapanayan, ing king tutuking bie, mikametong apamilibe, king karelang kabilyan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para kaya katangan, mananuna sanang ing kaya katang kasalpantayanan at kapanenayan king be, alang-anggang ataguyod na katamu king sabla, uring kasakitan at ayan tabayanan king aldoldotang pamibyebye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O mapamakadulong Diyos, alang likat mong tuturo kay kami, king iting makayatong biye, mapupus, kilub da ring mapila na banwa, at ing katukina, metong yang biye alanganga. Itulid mo sana ing baluktot ming panlalawi king katutuan. Ipagkalub mo kay kami ing grasyang mi pasalan king turo ng Kristo at kapamilataning kay kang Espiritu, antabayanan mo kay king dalan papunta king kaligtasan. Iti mipnong kababan mingaduan kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Oy paming miglalang, tanggapan mo sana reting ayin ning kekang balayan. Ige sanang magmasusi king lugod ning kekang anak, at tutuki king alimbawa ring kekang santo, sumulong kami king lugod keka, at king metong at metong. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili ake kayo. Iyat nayo rin pusuyo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Hindi karapat-dapat at matulid. Tunepin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati numan karinoy pa. Dios king alanganga at lubos mayupaya. Ibabayo meng Santa Iglesia king balang panahon kapamilataning pamipalto mong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan. Babiye patuto king kekang alangkupas sa lugod. Agyaganda kami kapamilataning biyerang bayani at sa saupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, bang maging mabiyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Uli na nita, kambering sa blangkoro ring anghel karimbanwa, daralit mi ingke kang ligaya, layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapuryan keka, at nga mingang kakanta. Tunay kaping banal o ipa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Baya mi daon kusang loob kim pamaylas at kamatayan, kinuane ing tinape, at pepasalamat siya keka. Piraso ne at binyene karingkeyang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan kananye. Iti iaing kanakong katawan amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinuane ing kalis. Pasibayang pepasalamat keka, at binyene ing kalis karingkeyang disipulo ang ana. Tanggapan niya iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ay ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Bangketa mipatawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Requeia, y Cristo sinublia, y Cristo datangnya, asin ayo. Inyangin ni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw mi akeka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, at Florentino, ake kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at manenayang sublingye, at ding sablang may ngayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bie alanganga, bang kayabe ng Maria ing Birhen induning Dios. Kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesokristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ipamilya subanwa, isamban yaing nagyumo, at angin kayarian mo, ipamintuan ino mo, ket isulipan di banwa, ipamintuan ino mo, ing kaganan mi, inaldo-aldo, ibigay mo ke kami tinaldo-ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, minsan ke ka, antiling pamamatawad ni, karing di kasala ke kami, mga emu ke ipay sa mulking tukso, kundi ikabusting marong. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Bangking kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesokristong ke kaming talapangabus. Uling ketaing kayarian, ating
O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayana ning kay kang iglesia. At pamayapan me ang pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at mag-ari manggaman king alang-angga. Ing kapayapaning Ginoo manatili sang parati kay kayo. Ipakitangin ning mikakan metong tamo king kapayapan. Cordero ning Diyos, amin Nyo ing kordero ning Dios, nyo ing milalakong ing kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaos king puna ning kordero.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, manano na sanang ikeng mi pasiknangan kapamilatan dareting misteryo, atok yan mi ingalimbawa ng San Roque. As sinang bakeka, kambening lugod, at sinuyo king balayan mo, kambening kayapan abilubluban. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Magumpisa ne po ingke katamong nabenaryo, ingke katamong patulunan iapong Monica. Iti po magumpisaya August 18. 5:30 ne iya po ing nobena panalangin at alas 6 ne po ning bengi ing misa. Tumaguntangan po. Ing Ginoo manatili ake kayo. At bendisyonan na kayo ng Diyos ang mayupayang tutu, ing Ipa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Yari ng misa, umen ako king kapayapan. Salamat king Diyos.